Casablanca, jedan od najpopularnijih kafića u Valjevu, još stoji ovako, vidite, on je spaljen pre 2 godine. Pored reke, imao je predivnu terasu i još uvek stoji ovako i ne zna se ko je to uradio. Pored hotela Grand. Ovdje je inače predivna bašta bila, ogromna bašta, leti ovdje na keju. Sada čula sam da je isti vlasnik, evo na ovom mestu. Mada to nije to, Casablanca je Casablanca. Predivan kafić. Evo to na brzinu da snimim, pošto žurim. Htjela sam da vam pokažem malo Valjevo. Inače, sav ovaj prostor koji vidite je bio od kafića Casablanca. Sve ovo ovuda je bilo puno. Mnogo mi je krivo što se to desilo. To je bio moj najdraži kafić u Valjevu. Nadam se da će ga oporaviti. Jer stvarno šteta ovakav prostor da stoji iz vrji bez veze. I ovo je, za mene je ovo pravi centar grada Valjeva. I bližimo se Tešnjaru. U nekom od narednih videa ću vam snimiti još malo ono staro Valjevo netaknuto. A sada sam htjela da vam pokažem Casablancu koja je spaljena, bukvalno. Nažalost, jer je bio jedan od najlepša terasa u cijelom Valjevu. To je jedina terasa na keju koja je tako velika i koja je bila udobna, znači ugaone garniture i tako dalje. Što više nemam Nadam se da će taj neko srediti Casablancu i da će biti kao nekad. Možete mi reći šta bi voljeli da vidite u Valjevu ili u Beogradu ili u nekom drugom gradu. Ljubi vas Niki.